Pamirsa, nyelehin kahanan pariwisata Bali sane durung nglimbak becik, para angga usaha ring Bali ngaptiang mangda Bali molihang uratian khusus, silih tunggilnyane malarapan nglanturang galah relaksasi utawi restrukturisasi kredit sane dahat kabuatang anggen mretenin sarana pariwisata sane sampun suwe nenten kawigunayang. Sakadi kauningin, panglimbakan ekonomi ring Bali dahat ngandelang sektor pariwisata. Pamekas nampenin kahanan risampun pandemi COVID-19, pemerintah miwah perbankan mangdane ngwantu nes kahanan kaon inucap malarapan ngicen relaksasi kredit majeng krama pamekas para angga usaha ring Bali. Ring sajeroning nangiang pariwisata Bali janten muatang galah, punika mawinan nglanturang restrukturisasi kredit dahat ngwantu angga usaha Bali. Wantuan inucap antuk selanturnyane pacang kaanggen mretenin makudang-kudang sarana pariwisata sane sampun suwe nenten kaanggen sangkaning pandemi COVID-19. Manut pangurati ekonomi, Gede Ngurah Ambara Putra, Bali mabinayan pisan sareng wewidangan lianan ring Indonesia. Bali ngandelang sektor pariwisata sane ngawinang Bali muatang uratian khusus saking pemerintah pusat ring sajeroning nglimbakang malih perekonomian sakadi sadurung COVID-19 ne nglalah. Bahwa Bali ini tergantung dari pariwisata, berbeda dengan daerah-daerah lainnya pada saat kena pandemi. Sekarang ini Bali adalah indikatornya adalah masuknya wisatawan asing yang ke Bali. Nah, kira-kira mungkin sekarang baru 10 sampai 20%. Tentu ini membutuhkan, apa, ini khusus. Mungkin daerah lain sekarang recovery-nya sudah membaik, tapi Bali ini saya rasa apalagi eksternal, mudah-mudahan masalah Rusia dan Ukraina ini bisa selesai, tidak mempengaruhi dunia pariwisata, sehingga recovery Bali yang seperti disampaikan ini mungkin tahun 2024 sesuai yang disampaikan dari Bank Indonesia, ini bisa pulih kembali. Anut ring POJK nomor 17 garing POJK 03 garing 2021, indik panglanturang galah stimulus perekonomian majeng debitur perbankan, sane keni mawesana COVID-19 pacang puput ring tanggal 31 Maret warsa 2023. Nanging yening selehin saking kahanan pariwisata Bali sane durung tegteg, angga usaha ring Bali ngaptiang mangdane Bali molihang penampen khusus. Andika, Bali TV.